Hih thute cik ciangin hong piang ding a, nang na hong pai hun ding le hun bei nading bang lim hong om ding ahi hiam? I leitung nuntakna ah koi dante in nang nong pai kik hun ding theisak thei ding hiam? Koi cih leng thei ding ka hi uh hiam? Ci-in Mate a lian 24 a neu 34 pan 37na ah kigelh hi. Leitung hun beikuan ciangah a piang ding thute kiteltakin hong gen hi. Noah hun lai-in up hun lohpi khatin tuicin a tun mah bangin mihing tapa zong up hun lohpi khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma-in tembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne-in zu ne-in om uh a, hih takah an nek cih bel mawhna bel hi tuan sam kei ven. Hih laigelhna ah a gen nop pen bang hiam cih leh, hih mihingte pen mailam hunah sauveipi tak hun a nei lai-in kingaihsun kha uh a, a hun paiziate telsiam loin hun nunung ahih lam phawk lo uh hi. A neu 39na ah tuicin hong tungin tui in mi khempeuh a tutcip hun ciang dong kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing tapa hong pai ciangin zong kuamah in theikhol lo ding uh hi. Tua hun laitakin lo a kuankhawm mi nih khat kila-in khat kinusia ding a, an a sukhawm numei nih khat kila-in khat kinusia ding hi. Tua ahih ciangin bang hunin Topa hong pai ding cih thei lo na hih manun pilvang un. Ahi zongin na phawk ding uh thu in, inn neipa in zankim laitakin gutapa a pai ding hun theikhol hileh amah in na pangin a inn luhsak lo ding hi. Tua ahih manin mihing tapa zong note upmawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung un. Kiging tawntung un. Mi tampi takte in a theih loh kalun Jesu pen pawlpi a dingin hong pai ding hi. Hih Lai Siangtho na sim laitak uh a na lungsim sungah hong pai masa pen bang hiam cih leh, tu laitaka i leitung omzia le Noah i hun lai-a mihingte omzia pen kibang lua hi. Piancil a lian 6 a neu 5 le a 7na ah, leitungah mihingte a gitlohna, a letna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi. A neu 11na ah, tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna kidim hi, ci hi. Ngongtatna pen i leitungah tam mahmah ta hi. Zuau gente khawng pen a ngeina kisa lel ta hi. Thumante pen khualai-ah muh ding om nawn lo a, hoihna pen muh ding om nawn lo hi. Mipite in mawhna pen thuman sa uh a, Pasian thumanna pen mawhna in ngaihsun ta uh hi. Lai Siangtho in hun nunung ding a genzia bangin ah kiom ta hi. Sawltak Paulu in Timoti nihna a lian 3na ah, nitawp ni hun pen lauhuai hun hi ding lamtak phawkin, tua hun ciangin mite in amau angsung ding bek ngaihsun in huaihamin om ding uh hi. Tua ahih manin ah i khuasung paizia, i gam paizia, mipi hehsuahna, lungnop lohna tampi tak om mahmah hi. Huaihamna kisialin kihisakin i khuasungah, i gam sungah gitlohna bekbek kidim ta hi. Na sanga na sang kei zong America pen Khristian le Judah pawlkhatte tawh hih gam a piang hi a, value system nei hi hang. I ngeina, i kitenna, i khuasung thu teng khempeuh pen Pasian thu tawh kibawl hi ta hi. Ahi hangin tua teng khempeuh kipaikhia ta in, ei hoihsakna, ei pilna kizang a, Paulu in hun nununga mite omdan ding zia a gen bangin kigamta ta hi. Hun lauhuai mahmah om ding hi hang a cih hun haksa, Jesu in ah tua hunte pen haksa lo ding ahih manin ah mihingte lungsim in cin zo lo ding hi ci hi. Haksatna le thuakna khempeuh hih i leitungah hong piang dingte hangin mihingte pen amau le amau ki-it ding uh a ci. A huaiham kisial in a kihisak, mi zahko in, nu le pate thu mang loin, lungdamna theihna mel nei lo, biakna lungsim nei lo, mikhual loin, hehpihna nei loin, mi gensia in, ngongtat in, kihhuai in, thuhoih deih loin, ciampel in, thukhual loin, kiphasak gawp in, Pasian thu don lo, pumpi nopsakna bek deihna, biakna thu hi ding hi. Hihte sangah a hoih lo zaw pen bang hiam cih leh, biakna hangin vangliatna thu a omte deih lo ding uh hi. Tuate pen kiheisan un ci-in Paul in hong vaikhak hi. Tua mawhna khempeuh pen mihingte bawltawm, vangliatna a nei lo, a man lo le a kicing lo biakna thak hong phuan ding uh hi. Kamphatna lianpi tawh tua zahta a sia a nin leitungah thuman a ding Noah-te innkuan om citciat hi. Pasian aw a theithei om mawk hi. Tua ahih manin ah Hebrew laigelhpa in tuni in ah Pasian aw na zak a leh na lungsim khauhsak ken ci hi. Na theihtheih lai-a leh Topa tungah lungdam thu ko inla, na omdan hong nopsak theih kei a leh Topa tungah lungdam ko inla, hun hoih ngah lai ing ci-in lungdam ko in. Na khut panin ah na khua-ulte luang thei-in, na lungtang kisa-in, hih leitung panin kei pai khin nuam ing cih lunggulhna na neih a leh Topa tung lungdam thu ko in, zekai nai lo hi teh. Tua dan na theihtheih not kei a leh bel hih munah na tuttut hangin Pasian kumpi gam le a thupitna i pualamah om kha mawk ding hi teh. Bangzahta in Pasian thu ka gen hangin nang za thei lo ding hi teh. Pasian aw a kizak theih nawn lohna muna om sangin mun lauhuaina mun dang om nawn lo hi. Ahi hangin Topa phatin om ta hen. Noah i hun lai-in Pasian aw a za thei om mawk hi. A thuzakte lah tel dinga a baih hi dek lo hi. Pasian in Noah kiangah mi khempeuh beisak ding ka khentat zo hi. Bang hang hiam cihleh amaute hangin leitung ngongtatna kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Nang a dingin Noah taksing tawh tembaw khat bawl in. Tembaw sungah a deite bawl inla, a sungte, a sung le a pua kultal tui tawh zut in, a ci hi. Hebrew a lian 11 a neu 7. Hebrew laigelhpa in pen Noah in zong a upna hang mah tawh mailama thupiang ding a muh theih lohpi mahin Pasian thugenna na mang a, tembaw khat bawlin a innkuanpihte tawh na suakta hi, ci hi. Peter nihna a lian 2 a neu 5na ah, Pasian in tanglai mite khahkhong loin amah um lo mite tuicim tumsak a, thuman thutak a hilh Noah le a dang mi sagih bek suaktasak hi, ci hi. Peter in thudik tangkopa ci-in ciamteh hi. A nuntakna khempeuh pen ettehtak kimang gai hi. Noah pen na nuntakna pen ettehtak ahi hiam? Zum na nasepna ah na paina ahi zongin, na nasep zonna munah ahi zong, na nuntakna pen mite ettehtak ahi hiam? Na thu kikupte khawng Pasian thu na kikum hiam? Na sepdan le na inn lamah ahi zong na gamtat dan, na innkuanpihte a ding ettehtak na hi hiam? Na lungsim khempeuh tawh Pasian lam na hei hiam? Pasian gam pen na nuntakna a thupi penin na koih hiam? Ama a dinga nuntak a, a kumpi gam le a dikna zon masak a, Topa'n hoih a sakte sep a, hoih a sak lohte sem lo ngam i om hiam? Himah i thanem hun zong om, i daupai loh hun zong om, ahi hang hong hilh ni ngei, nute hong hilh ni ngei, na tate uh pen maw, nang gamtat zia a man naknak a leh amau zong thei lel uh hi. Amau zong bel a bukim dingin hong lamen sam lo uh hi. Tua an nek dawhkan a na gen loh ding na genna munah a zing ciangin ah hong maisak un. Ka gen loh ding ka gen kha hi. Na pa maw, nang maw, na zi na pasalte mai-ah mawhmaina hong pia in ci-in thum lecin amau hong telsiam lua hi. Noah zong kicing tuan kei. Ahi hangin a nuntakna le a sawm khempeuh pen mite ettehtak hong suakta hi. A nuntakna khempeuh pen hih gunkuang tembaw bawl nadingin hong zang a, tembaw a gol mahmah hi. Tembaw bawl hun sung zong kum tam mahmah hi. Mi tampi takte zong ama kiangah thu theih nop manin hong pai pahpah uh hi. Noah i pawlpi ci mai ni mete. Noah i le mi khempeuhte pen bel Sabbath ni-a a tawlngak uh uphuai hi. A tembaw bawlpih a innkuan a tapa thumte le a mo thum teng tawh khuapi mun mual tungah tui khatvei zong khang ngei nai loin guah zong tamzuk ngei nai lo hi. Hih bangin a bawl hangin ah guah pen tamzuk ngei nai ngiat lo hi. Hihte hun lai-in mipite in zong lamdang sa-in tel nuam uh hi. Thu dong ngel ding uh hi. Bang hangin ah Noah hun laiten a zi le a ta cih loh buangin Noah thugen pen bang hangin za nuam lo uh hiam? Leitung mite pen Pasian thu tawh kilawm lohna munah sauveipi om lua ta uh ahih manin Pasian thuman pen theithei nawn lo hi. Na um uh hia? Bang thute hiam Noah i thugente? Thu thum, a thu a vaikhak thu thum omin thei hi ing. Khatna pen mipite gei-ah a nasepna uh le a thu ngaihsutte uh pen mawhna vive hi cih hilh. Ahi hang kuaman za nuam lo uh hi. Mawhna ah thuk lua mahmah uh a, Eden huana mawhna masa pen i thei lai-in ah mihingte in sia le pha khentel theihna i neihna hi mawk hi. Sia le pha eimah i ngaihsutna i theihna pen hi mawk hi. Tua lian hi mawhna masa pen. Eite pen Pasian hi leng bel na hoih le hoih lo zong bel thei kha mah ni i cihna teng lian hi sese hi. Tua kawmkal ah papi khat in tembaw hong bawl in mipi hong paikhawmte gei-ah Pasian in ka gei-ah hih khang a mihingte pen mawhna vive tawh kidim ta hi ci-a a gen ciangin mi bangzah ta in amah mudah ding hiam? Ngaihsun sin aw le. Hih mite in a kiten ma a sex zat khawng mawhna hi ci nuam lo uh hi. Kitenna pen numei khat le pasal khat kikala thupiang Pasian in a kipsak hi cih zong sang nuam lo uh hi. A tate uh zong mawhna a sepna lam uh a thapia le um lai hi ing. A thusinna khempeuh uh zong mawhna lam peuhmah kihilh nawn lo uh hi, hih khangate. Hih khang hunaten pen mi gensiat khawng mawhna hi cih zong thei nawn lo uh hi. Hih huna omten van guk le zuau gente Pasian in a deih loh lam zong phawk kha nawn lo uh hi. Pasian in lungdamna thu hilhhilh mah ta se leh mang nuam nawn ngiat lo uh hi. A nihna pen Noah i thugenah pen gupkhiatna a ngah theihna ding uh lam khat bek ahih lam kithei hi. Tuhun bang hileh Noah pen a mudah tam mahmah ding hi. Tu-in zong lampi khat bek om hi ta mawk hi. Jesu in, "Kei in thuman le lampi ka hi hi. Keimah tung tawn loin a kuamah Pa gei tung thei lo ding uh hi," ci hi. Tung thei lo ding hi ci hi. "Keimah loin kuamah Pa kiang tung ngei lo ding uh hi," ci hi. Na ut bangbang hih unla, biakna khong bawl unla, doctrine khong bawl tawm unla, ahi hangin vangam na tung tuan kei ding uh hi. Pasian Tapa ei a dingah a sipa tawh kizopna na neih kei uh leh, na mawhnate uh a kisik dingin hong deih a, no a dingin si hi cih na up ding uh leh, Honpa Gumpa na san ding uh hong lunggulh hi. Thumna a dingah a gen pen Pasian in leitungah thu khen ding hi cih hi. Ngaihsun mah dih vaw le, Peter in pen hun nunungah pen hong neumuh le hong nuihsan, hihte bel kum tampi tak a gen khitsa uh hi, a ci mi pawlkhat om ding hi ci hi. Na pen bel pongman lel ding hi. Hihte i thugen pen za kei un, ngai kei un, mihai hi zong ci kha ding uh hi. Pasian in leitung pen beisak ngei lo ding hi. Leitung pen hih bangin a it hi, hih bangin thukhenna nei lo ding hi, a ci mi pawlkhat om a, hong pai hun ding zong gamla mahmah lai hi, a ci pawlkhat om ding hi, a cih pen Pasian in zong hong gen mawk hi. Ahi hangin ah hih thu ka ngaihsut laitaka keimah dotna hong lut khat bang hiam cih leh hih dan hi. Hih taka a om teng khempeuh lakah zong a um lian lo, ahi hang a um lo lah ahi lian lo. Hih ka gen pen bel hong langpang tuan sam kei nu cinah, ahi hangin a um lo lo bel na hih uh hong um ing. A um zong na om ding uh hong um ing. Noah i hun lai-in zong um uh a, ahi hangin a nasepna uh nusia in tua tembaw bawl thapaih pen ut lo zong hon khat om ding uh hi. Ngaihsun ve, hih tembaw pen kum tampi tak a kibawl hi ding hi ven. Ka nuntakna khempeuh hih tembaw lam nadingin ken zang nuam keng, na dang sem nuam lua ing, ci lo ding uh hi. Tua mite in pen sep ding hau mahmah ding uh hi. Tua bangin Jesu in a gen mah bangin kitengin kipi uh in ne-in dawn uh a, leitung na dang sep nop hau lua uh hi. Bang hangin ka nuntakna khempeuh tembaw lamna dingin pia ding ka hiam, ci kha ding uh hi. Tua bek zong hi lo in ah, Noah i tenna khuamipi ten pen, Noah te innkuan pen ciamnuih bawlna ngin nakzat mahmah uh hi. Nisim in ah ciamnuih bawlna zang kha ding uh hi. Puteh khat in tembaw lam in ah a zi a taten huh uh hi khawng ci-in nuihsan mai ding uh hi. Tu-in ah zong mi tampi takten pen Pasian nasepna kihel taktak a ut lo mi tampi tak om uh hi. Jesu zong naih taktak ngam lo uh hi. Pasian a um lo, khuasung mite nuihsat ding a lauh man uh hi. Hih hong dong dih ning ei. A poina bang om hiam? Tawntung nuntakna ahi ve i gen. Hih teng khempeuh pen hong beipak lel ding hi. Tua ciangin ah tawntung nuntakna hong hi ding hi nga. Hih hun laitaka Jesu nunzatna hanga hong nuihsante pen kumpipa tohkhum mai thukhenna ah a din hun hong tung ding a, tua hun ciangin ah a dahhuai bang thu hong piang ding hiam? Tu-in ah mi nuihsan ding na loh manin nungtolh in thanem na hiam? Ngaihsun in. A dang khat ngaihsun ni. A lauhuai lah om sam lo a, thukhen ni hong tun kuan ciangin ah piangthak mai ning a ci mi pawlkhat om hi hang. Hih mite, ken bel Pasian thu bel ngaihsun khol keng ahi hang, biakinn omna bel thei veve ing. Buaina hong tun ciang nuclear khawng tawh gamdangten hong do a leh nai khat khit khawng ciang biakinn tung thei lel hi ing. Pasian kiang mawhmaina ngen leng sianpi lel inteh a ci zong om uh hi. A taktakin ci leng maw, tua hun a ten zong tembaw omna ka thei uh a, thukhenna hong kipat ciangin ah tembaw sungah lut lel ding hi ung. Ahi hangin ah tun bel sem nuam kei ung, kihel nuam kei ung. Ahi hangin ah hun hong tun ciangin ah kibuk nang thei lel ung, tembaw om lel ci kha ding uh hi. Tua ahih manin ah Jesu pawlpi sungah mi bangzah in tua bang ngaihsutna nei i hiam? Kei bel kihel keng, ka lungsim khempeuh zong sem nuam keng, Pasian in sep ding hong septe zong sem taktak nuam keng, ka nuntakna pen mawhna zong hi kei, a lampi zong ka tawn nuam kei a, mite hong nuihsan lel tak ding khawng ka maizum a, lam khat bek tawn nuam lo, tawn nuam lo hi ing. Ahi hangin ah hun haksa hong tun ciangin kei bel kihel ding hi ing. A theihsiam loh uh pen kigingkhawl thei lo hi hang cih pen hih mite in thei lo uh hi. I Jesu mahmah in zong Mate a lian 24na ah thukhenna hong tung ding ahih manin ah kigingkhawl man lo uh ahih lam hong gen hi. Piancil a lian 7 a neu 11na hih bangin ah na gen hi. Noah nuntak kum 600 kum a kha nihna tua ni 17 ni-in vanah a thuk mahmah tuikhukte puakkhamin van tawlette kihong hi, ci hi. A khetna pen bang hiam cih leh damdamin hong pai lo a, thakhat in ah hong piang vat cihna hi. Tua ciangin sun 40 le zan 40 sung leitungah guah zu hi. Piancil a lian 7 a neu 15na hih bangin gen leuleu hi. Nuntak husanna a nei khempeuh a nupa kop ciatin Noah tawh teembaw sungah a pai uh hi. Pasian in Noah tungah thupiakna bangin nuntakna a nei khempeuh teembaw sungah a lut khit ciangin Topa in Noah kong khaknelh hi. Thu khat ka gen nop bang om hiam cih leh Mangmuhna a lian 3 a neu 7na ah Jesu in pawlpi khat kiangah kuama hon loh dinga khak a, kuama khak loh dinga a hong pak ahi hi ci-in a gen hi. Topan a khaknelh, Topan kongkhak a khak ka upmawh dan pen Noah in ah a ut phial mah le zong a hon thei um nawn lo hi ing. A pualamate in hong hong in Noah aw, hong lutsak in, hong lutsak in, hong lutsak in a cih hangin ko kikhel khin ta ung ci mah ta se leh, nang thuman hi teh ci mah ta se leh, tui hong khangin a khuk uh hong tumin a kawng hong tup ciangin teembaw kongkhak hong kih uh ciangin ah Noah in a ut hang hong thei nawn lo hi. Topan khak khin ta hi. Pasian in kongkhak a khak khit nak leh nang hong thei nawn lo ding hi teh. Inn pualam pan ahi zongin, inn sunglam pan ahi zongin, tua pen i tu lai-a leitungah bang kisam hiam ci thei ding hi uh teh, ngaihsun mah le uh cin. Mate lian 24 le 25na ah bel Jesu in ah nong pai kik hun ding bang hun ciang hi ding hiam cih pen Jesu in a dawnna a phi pia hi. Tua a phi a piakna ah pen gentehna tuamtuam bawlin, ahi hangin a neu 24na a laizang kim tengah Noah i hun lai mah bangin mihing tapa hong pai kik ding hi ci-in ah a lian 25na ah pen hih bangin ah hong gen leuleu in a kizopna hong om hi. Ahi zongin zankim tak ciangin zi neipipa hong tung ta ding hi, va dawn un, ci-in hong kiko hi. A lian 25 neu 7na ah. Tua ciangin ah tua nungakte zong hong tho in a meivak uh a puah ciat uh hi. Tua ciangin a haite in a pilte kiangah, ka mei uh mit ta ahih manin na meitui hong hawm un, a cih ciangin a pilte in, hong hawm le ung, ko a ding tawh kicing nawn lo ding ahih manin no a ding va lei tawm zaw un, a ci hi, a dawng uh hi. Meitui lei dingin amaute paikhiat kal sungin zi neipa hong tung hi. A kigingsa in a om nungakte in zi neipa dawnin mopawi bawlna sungah a lutkhawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak hai dangte zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, kong hong hon in, a cih uh hangin amah in, note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi, ci mawk hi. Dawng hi. Tua danin Noah i hun lai tawh kisai zong gen hi. A nungzuite gei-ah gentehna thu tawh, tua thu dan in ah mihingte in zong thudon lo uh a, zong ngai nuam lo uh a, Topa nasepna ah pen no kihel nuam lo hi uh teh. Thukhenna tawh a kipelh theihna dingun lampi khat bek a om lam a theih uh ciangin a heh uh hong suakin a thu tangkona nawlkhin uh a, amau le amau kikhemin buaina a tun ciangin ah teembaw sungah ka lut lel ding hi ci-in, hun tawp kuan ciangin lut thei lua ing, hun om lai ning ci kha ding hi uh teh, thei lo hi uh teh. Ka theih khat hong gen ning aw, kong it sanggam. Hun nei ding maw nei lo ding thei lo hi uh teh. Tuni in ah thu ka gen khit ciangin ah si kei ning a ci thei khat zong om lo ding hi hang. I hun neih zah kuaman thei lo hi hang. Hih biakinn nai-ah i om lai-in hih i thugen tawh kizui-in radio in ah gam khat in ah i gam USA ah nuclear bomb hong kap hi cih kha hong gen ta zenzen leh, hong tung takpi leh bang khuapi kap masa pen i um na hi uh hiam? Tua i omna New York khuapi mah hong kap masa pen ding uh hi. Tua ciangin radio pana na omna mun pen nai khat khawng in ah a missile hong tung ding cih thei bang hi ta zenzen leng, mi khempeuh taiza sungah om teng khempeuh si ding cih khawng, taiza pen taikhiatsan man lo ding limlim hi teh, cih thei hi teh. Bang hih ta ding tua hi leh, biakinn hong zuan ding ci-in ah Jesu in a genkholhsa mah bangin ah na paina ding thei teh, thahatna omna mun zong thei teh, thu kivaikhak zong thei teh, ahi hangin ah hun om nawn loh hun ciang hong pai ci-in ah biakinn nong naih kawmin mipi Pasian a phat Kawrahte awging na za a, khut bengin Pasian minphatna la sa uh a, Pasian mai-ah om ding hi hang ci-in ah, aw Jesu aw, na tatkhiatna hangin ka lung a dam hi a cite na za hi. Ahi hangin nang bel lungkham takin ah mang bangin paisuk themthum cin a, bang hang hiam cih leh maw, na lungtang nang hong ngei lo, nang sawm ngei lo, tuapi in hong lut, Pasian bekin hong piak theih pen nang mihingte tung pan na lamen kha. Na meituite uh kei zong hong hawm un, ko a mit ta hi, hong pia thei kei ung, hong ci ding uh hi. Tua ciangin ah kongkhak kiu ding cin a, lut sawm ding cin a, 9/11 siatna World Trade Center accident na ken zong mu hi ing. Hih muna ka theih bang hiam cih leh, mangbat laitakin Pasian tawh kizop haksa mahmah hi. Mangbat laitaka kilemna kongkhak zon pen haksa mahmah hi. Tua hun lai-in ah mipi a lungkham mangbang tampi tak zan sima biakinn a hong lut a, a khukdin mu den hi ung. I mai-a hong tung ding tapongte in ah hong sep ding uh thu a thei lo le a lau mahmah om hi ung. Ahi hangin Pasian tawh kizom taktak thei tuan lo hi ung. A taktaka ka muh uh pen lut sawmin, ahi hangin ei a dinga kong a kikhak mahmah tawh kibang mawk hi. Hih dan thuman tawh kimawl pen a lauhuai mahmah hi maw guai. Singlamteh thuman thei napi a, tatkhiatna thuman thei napi a nawlkhin i hih ciangin, ahi hangin hih thu tawh thang pia nuam ing. Tuingsangin ah a hun lai uh a leitung gitlohna khempeuh kawmkalah Noah in ah a innkuanpihte nuntakpih hi, suahtakpih hi. A theih lungdamna thu hangin, a nuntak zia le a gamtatna a lahna hangin Pasian tungah lungdam thu a ko hi. Kei tuni in ah ken zong Pasian tung lungdam thu ka ko ding a, ka sih ni dongin lungdam thu ka ko ding hi. Van ka tun ciangin zong mi khat Hirvat a kicipa pen zong ding ing a, ka muh ciangin ah kum 1000 sung kawicip ding hi ing. Pasian in ka inn ah hong sawl ahih manin lungdam thu ka ko ding hi. Ka mai-ah a tupa hangin Pasian ka san theihna a hang pen a thugennate hang zong hi loin a gamtatna hang hizaw hi. Amah ah a kilamdang khat om hi. Bangdan mi hiam cih ka theih ma-in bel a thugente ngai nuam lo hi ing. Hih Irvan i nuntakna le a gamtat zia pen muh khat nei hi ing. Amah ah pen sianthona om hi. Nawlkhinin kam hoih lo tawh ka paupih hangin, ka nuihsat hangin ah zong amah lamah hehna mel khat zong om lo. Kam nem takin a hong dawng in ah, a lungsim in pen ka kha a ding bek hong ngaihsutsak in ah, kei pen hih mipa in hong zo lo mawk hi. Hih pa in bang hangin hih zahta in kei hong phawk kha zenzen hiam? Bang hangin ah ka inn ah hong kileh pahpah hiam? Amah pen palik a muanhuai mahmah hi a, a nasepna zong daupai mahmah a, a mailamah nuntakna lamethuai mahmah tampi tak om hi. Bang hangin ah nilai nitak simin ka inn ah hong pai den kei hiam? Pasian kumpi gam a ding a hanciamna hang hi. A nasepna bekbek ngaihsun lo zaw in a zakhanna ding zong a lungsim ah om masa sese lo hi. Nilai zan sim a nasep nusia in laibu tawh kal simin ka inn ah hong hawh den kei hi. Bang hang hiam cih leh maw, tawntung a khom ding na kei a ding hong sepsak hi mawk hi. Na manpha mahmah, a thupi mahmah nuntakna a man hih pa in nei mawk hi. A nuntak zia le a gamtat zia in ka lungsim pen Pasian a dingin hong honsak mawk hi. Noah i tungah zong hih dan thu lian piang mawk ahi ve. A nuntak zia a theih manun a innkuanpihte in zong amah umin muang uh hi. A pa uh pen thei uh a, a gamtat zia, a nuntak zia bang hiam aw khat hangin Pasian nasepna ah kilutsak zo mawk hi. Topa minthang tawntung ta hen. Ka sungpa pen zuau gente hi lo hi. Ka pa pen mi thuman hi. Ka pa in pen Pasian thu thei in ah, ka pa in hih na pen bawl ding ahih leh ko zong ka kihel ding uh a, ko zong ka lampih ding uh hi, ci-in a innkuanpihte lutpih zo hi. Pawlpi hong khangto semsem in teci panna a pengsak theinate lak panin tu-in ah i kihemkhiat ding, i kihepkhiat ding kisam ta hi. Mi tawh na kituahna a masa penpen ah na gamtatna zia ah Jesu a muh masak penpen hun uh ahi hi. Na nuntak zia a hoihna a muh masiah uh na thugen hong ngaihsak ngei lo ding uh hi. Buaina peuh a bawl a, na thugente khawng kha in, tulai leitung lungsim le muhdahna le kitelsiam lohna khempeuhte na neih a leh bel Jesu tawh kisai thu na gen sawm hangin kuaman hong ngai nuam lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na gamtat zia le Pasian thu pen kilehbulh mawk hi. Bang hang hiam cih leh i singlamteh i puak ding kisam hi. I ngaihsutnate pen Pasian gamzeina ding thu ngaihsunin leitung mite in hong nuihsanna le hong neu muhnate i thuak ngam ding kisam hi. I lungsimin hehpihhuai sa thei zel hi hang. tawntung gimna hihte in manawh uh hi mawk hi. Lai Siangtho i gendan in pen bel lipkhap huai lua ahih manin i mihing lungsim in tel zo lo hi. Tua ciangin ah tu zingsanga kong dotnop pen bang hiam cih leh mi kician takpi na hi hiam? Jesu nuntak zia pen nangmah hong om zo hiam? Na lungsim pen Jesu adingin na hong hiam? Honpa gumpa in na sang hiam? Kha Siangtho pen Pasian thu sungah na kimakaihsak hiam? Pasian thu in nang hong makaih hiam? Mun khat peuhpeuh ah na pai ciangin mi pawlkhatten mi khatpeuh na gensia dinga, ahi hangin i Lai Siangtho in thungen dingin hong deih zaw hi. Tu-in ah i thu i ngen thei hiam? I makaite adingin thu ngetsak zaw ni ci lo ding i hiam? Mite adingin thu ngetsak ni ci zaw lo ding i hiam? Sawltak Paulu in lungnuam taka i om theihna dingin midangte thu na ngetsak un a cih danin, tua dan ahih leh nang tu-in ah bang ngaihsun na hiam? Na thugente bang hiam? Jesu pawlpi ka hihna tawh hih thu hong ngen nuam ing. Noah in a hun lai-a mite a nget mah bangin, tho unla, Pasian tawh kilem un. No tawh kitonin na innkuanpihte vangamah tonpih un. Pasian nasepna bekah ahi lo, vangamah zong paitohpih un. Tua ciangin na nuntakna in na thugen sangin hong ngeih zaw ding hi. Na innkuanpihte zong paipih in. Thawh a kithawi hun hi ta hi. Hun bangzah nei lai i hiam thei lo hi hang. Ahi hangin hong tung ding hi cih i theihcilh lai sangin bel hong nai zaw ta hi cih pen thei hi hang. Hong hilh kik nuam ing. Hih pawlpi pen kum 1987 a a ding hi in ah, Pasian in hong makaihpa David Wilkerson kiangah Times Square ah pawlpi ka phuan ding hi. Khuapi mite kiangah leitung hun thu theihsak nadingin ci-in genin, tuni-in ah Jesu kiangah lungdamna thu tangko dingin hih pawlpi a ding hi mawk hi. Tua ciangin ah tuni-in ah eite paikhawm hanga i pawlpi pen kum 31 a phakna hi ta hi. Nang a ding le kei a dingin ah hun a bei ding dan pen i biak Pasian bekin thei hi. Ahi hangin ah tua ni hong tun ma-in hun nei lai hi hang. Hun nei lai i hih manin ah kibawl phat hun, a ang sunga lut hun, Jesu nang tawh kei zong kibawl pha nuam ing cih hun nei lai hi hang. Kei a dingin ka Pasian nang hi cin a, mawh hi na cihte ka sem kei ding a, kei hong makaih ding cin a, ka Honpa, ka Gumpa le ka Pasian na hi ding a, tuni a kipanin ah ka nuntakna nangmah kong ap hi. Ka hihna khempeuh le ka hun hong pai ding khempeuh na khutah kong ap hi. Tua danin nangma thu tawh kituakin ka innkuanpihte tawh nangma khekhap ka zui tawntung nuam uh hi.